Wel, croeso I fodlediad diwedd tymor y byd yn ei le. Mae aelodau'r Senedd a San Steffan ar fin gwasgaru am yr haf, felly cyfle perffaith I ni edrych nôl dros y flwyddyn wleidyddol a fi. A mae dy fi llon stafell o bobl fan hyn sy'n diddordeb brwd mewn gwleidyddiaeth o'r amrywiol bleidiau, ac wrth gwrs Richard Wyn Jones fel yr arfer. Ond mae Owain Williams gyda ni. Owain, ti'n gobeithio sefyll dros lafur yn etholiad y Senedd flwyddyn nesaf. Falle'r cwestiwn ar hyn o bryd yw, pam? Cwestiwn da. Wel, dwi ddim yn un am ddewis pethau hawdd, ond I fod yn ddifrifol, dwi'n credu I ni wedi cael 6 mlynedd ar ugain o ddarganoli, o lafur mewn llywodraeth rhyw fath. Naturiol iawn mae'n bryd adnewyddu, a mae modd eistedd ar ochr yn dosau a berniadu a chwyno, neu mae modd bod yn rhan o'r peth eich hunan, yna beth dwi'n gobeithio wneud. Adnewyddu drwy Owain Williams yw'r nod felly I lafur yng Nghymru, am gael ni drafod rhagor am hynny maes o law. Calum Davies o'r Ceidwadwyr, ti'n gynghorydd sir, nawr cynghorwyr yw'r rhys gyntaf ar yr ysgol ddemocrataidd. Siw mae'r Blaid Geidwadol yn edrych o safbwynt ti fyna fel cynghorydd sydd yn cenhadu dros y blaid ar lawr gwlad? Wel, pan dwi'n edrych ar beth dwi wedi bod yn gwneud yn lleol yn fy ward I, dwi'n meddwl mae pethau'n mynd yn dda. Hefyd, os ni'n edrych ar beth sy'n digwydd dros y dinas, dwi'n meddwl mae'r Ceidwadwyr wedi bod yn siarad am yr issues mae pobl yn siarad am. A dwi'n gwybod mae yna poliau ddim yn edrych yn mor dda am y blaid, ond dwi'n meddwl mewn amser bydd hynna newid pan mae'n dod yn agosach i'r diwrnod pan mae pobl yn pleidleisio. Mae gen I drafod rhagor ar hynny, nodyn cadarn hawl gyda ti Calum I ddechrau ni off yna ar ran y Ceidwadwyr. Peredur Owen Griffiths wedyn, aelod o Senedd Cymru dros Blaid Cymru ar hyn o bryd. Nawr, yn ôl yr arolygon bar, yn allai fod yn flwyddyn fawr I Blaid Cymru, ond popeth yw golli dros y 10 mis nesaf hefyd. Wel, mae'r rhod yn troi I weld, a mae pethau I weld yn mynd yn dda I Blaid Cymru, ac mae'r holl waith caled da ni wedi bod yn wneud, wedi yn dechrau talu, so da ni yn excited iawn I weld sut wnaeth pethau mynd dros y misoedd nesaf. Iawn, digon I drafod yn ystod y fodlediad yma felly, ond croeso cynnes I chi'ch tri, a fel ni'n sôn I fans selog Richard Wyn Jones, wedi llwyddo dy ddalad I cyn botythau mynd off ar wyliau'r haf. Nawr, yn ystod y flwyddyn ar y byd yn ei le, ni wedi bod yn trafod tipyn ar y pethau sydd wedi mynd o'i le i'r amrywiol breidiau hyd y flwyddyn, ond beth am orffen y tymor gwleidyddol mae ar nodyn cadarn hawl? Beth yw'r uchafbwynt gwleidyddol wedi bod eleni I ti? Wel, ti'n meddwl beth? Dwi ddim wedi bod yn flwyddyn o uchafbwyntiau yna. Nid dyna'r gêm o gwbl. Mae'n drwg gen I ddweud, ond mae'n flwyddyn, mae'n gyfnod anodd iawn yn domestig, yn rhyngwladol, mae'n gyfan gwbl drychinebus. Mae gennym ni Gaza yn digwydd, mae'r rhan fwyaf o arbenigwyr academaidd bellach yn galw hyn yn hiladdiad. Mae'n digwydd ar yn teledu ni bob nos. Mae rhaid I ddweud, dwi'n edmygu ac yn teimlo dros y gwleidyddion sydd yn camu ymlaen yn y cyd-destun yma, achos mae'n hawdd iawn I fynd yn ôl, hyn nath Owain dweud, mae'n hawdd iawn cuddio yn y cyd-destun yma, achos mae'n gyfnod anodd iawn. Felly mae ddrwg gen I am fod yn negyddol, ond dwi yn meddwl I bod ti'n wrthrychol yn gyfnod caled iawn yn y byd. Newn ni gymryd yr edmygedd fel y nodyn cadarn hawl o'r ateb hynny, felly diolch yn fawr am mynd ni mor bell yn at y fydd. Ond, Richard, mae'n ddiwedd tymor, a gan bod i'n ddiwedd tymor, o'n i'n meddwl bod ni'n cyflwyno bach o hwyl i'r fodlediad yma, a ni wedi creu hwn, yr olwyn fawr wleidyddol, neu'r olwyn fach wleidyddol. Mae cyllideb a rhaglen yn amlwg wedi cynnyddu'n sylweddol. A fel ein arbenigwr ni ar bopeth, Richard, fi'n credu gei di ddangos i ni ddechrau sy'n mae hwn yn gweithio. I helpu ni drwy'r trafod, mae 4 testyn gwahanol, felly, Richard, Fi moyn ti droi'r olwyn I ddewis dy destyn. Ti eisiau fi stopio ar y lan benodol? Of gwrs na dwi, dim fix yw hyn. O, gwych, y flwyddyn gyntaf. Wel, dwi'n gwybod iawn bod yr olwyn wedi cyd yn ffurfio. Mae technoleg drud iawn yn angenrheidiol ydy ar gyfer hynna. Y flwyddyn gyntaf felly, gan bod ni wedi glamio yn fyna ar hap. Iawn, y flwyddyn gyntaf, beth arall mae hwn yn siarad am ti, heblaw am lafur wrth gwrs. Mae Senedd Morgan yn dod lan at ei flwyddyn cyntaf hi fel prif weinidog Cymru, Keir Starmer, newydd cael ei flwyddyn gyntaf fe yn rhif 10. Falle'r cwestiwn mawr I ddechrau, marcio mas o 10 ar ddiwedd tymor i'r ddau arweinydd. Siw maen nhw wedi perfformio? Mae rhaid I ti roed marcia go isel, dwi'n meddwl. O safbwynt Starmer, mae'r ddau wedi etifeddu sefyllfaoedd gwahanol, felly yn amlwg oedd Senedd Morgan wedi etifeddu sefyllfa anodd iawn, felly dwi'n meddwl bod rwy'n gorfod bod chydig bach yn fwy dricarog hefo hi. Ond ar ei Starmer ennill buddigoliaeth enfawr, oedd o'n amlwg bod llafur yn mynd I ennill yr etholiad,
am gyfnod estynedig cyn yr etholiad, ac eto mae fel petai nhw wedi dod i rym a ddim yn gwybod beth nhw'n bwriadu i wneud. Dros y flwyddyn gyntaf, da ni wedi gweld elfennau canolog rhaglen economaidd gymdeithasol llafur yn syrthio'n ddarna. A mae hyn wedi diweddu mwy na lai blwyddyn yn union ar ôl i Starm o ddod i rym, hefo yr holl lanast, hefo cynlluniau toriadau Rachel Reeves yn syrthio'n ddarna, a'r mwyafrif enfawr yn diflannu rhwng bysedd Keir Starmer. Felly mae hwnna wedi bod yn lanast ac yn llanast diangen, hefo mwyafrif mor fawr a hyn, dos am esgus. Iawn, pen ar y bloc felly, marcio mas o 10 Keir Starmer? 4. A beth am Eluned Morgan wedyn? Wel, dwi'n meddwl o ran, a ceisio bod yn 10 efo Eluned Morgan, ar i etifeddu llanast, oedd hi ddim wedi bwriadu bod yn brif weinidog, dim ond oherwydd y llanast o gylch Fawn Gethin. Wrth gwrs, oedd hi'n gefnogi Fawn Gethin, felly'n rhannol gyfrifol efallai mewn llanast. Broblem hi ydy, mae hi fel, mae wedi parhau hefo cabinet sy'n edrych yn debyg iawn i cabinet Fawn Gethin. A o ran y negeseuo, mae wedi bod yn ddryslyd iawn. Unau partneriaeth neu da ni'n y ffordd goch Gymreig yma. Felly dwi'n meddwl, dwi'n mynd i roi 5 iddi hi. Ond dwi ddim yn meddwl bod o wedi bod yn llwyddiant sydd i hi chwaith. Wel, ar ôl yr holl bwyntiau yna, Owain, fel ein cynrychioli'r llafur ni. Diolch am yr halioni fyna. Iawn. Mae'n drwg yn ei Owain, fel yma. Marcio 10 i Keir Starmer ac Eluned Morgan. Mae o'n gorfod deud 10. Nath Eluned Morgan ddim rhoi 10 i Keir Starmer yn ddiweddar pan gath i holi'r cwestiwn yma. Felly mae lle i fod yn gytbwys yn barn ar hyn, Owain. Gyda wastad lle wella, fydden ni'n rhoi marcio uwch na Richard, fyddwch chi ddim yn synnu glywed. Dwi'n credu, os ydych chi'n mynd nôl flwyddyn, mae'n hawdd anghofio just cymaint o lanast oedd yna, dwi'n credu, yn wedig yn San Steffan. Felly dwi'n credu, mae rai o'r pethau mae modd beirniadu i unrhyw lywodraeth, mae rai o'r pethau sy'n cael ei beirniadu nawr, fydde pobl wedi meddwl, wel, mae hwnna'n symud mlaen o 5 mlynedd, 6 mlynedd diwethaf, le yma does dim yn amau fod yna oedolion dwi'n credu nawr yn rhedeg y llywodraeth. Dyw hwnna ddim yn ddigonol. Mae llygad Calum yn awgrymu bod na rhywun yn amau. Wel, dwi'n credu, nid pwynt pleidiol, dwi'n credu os ydych chi'n gofyn i bobl, hyd yn oed pobl sy'n beirniadu Keir Starmer, dwi'n credu fydde pobl yn dweud bod e'n aneiddfed, fod pobl yn meddwl taw joc fod yna gam ymddwyn, mae'n berson difrifol, dwi'n credu bod hwnna yn gam mlaen. Ond siwt felly ni wedi cyrraedd y llanast yma. Oedd hi'n union flwyddyn, yr wythnos oedd Keir Starmer fod yn nodi blwyddyn yn rhif 10. Gethon ni fel 3 thro pedol, un ar y funud ola, un ar yr mesur lles yma. Siwt bod wedi bod yn gymaint o lanast? Siwt bod wedi ffeindio un yn y sefyllfa hyn? Wel, yn amlwg, mae yna rhyw fath o gam am cyngyfrif wedi bod, a mae yna ddiffyg cyfathrebu wedi bod yn credu o'r tu fas, os ydych chi'n cyrraedd y math na'r sefyllfa, dwi'n meddwl bod unrhyw un wedi dewis hwnna, o bod hwnna'n digwydd, a dwi'n credu bod yn batrwm dad y Keir Starmer. Mae lot o bobl wedi ferniadu a wedi dweud bod e'n gwneud camgymeriadau dros ei holl arweinyddiaethau. Os oes un peth mae'n gallu gwneud, mae yn gwrando, mae yn newid i feddwl. Byddai'n well taswn ni ddim wedi gorfod cyrraedd y pwynt yna, ond fe gwrandodd e'r bwysau, peth o'r pwysau yna gan Gymru gyda llaw, a dwi'n falch bod e wedi gwrando, a nawr newid i feddwl. A mae hwnna'n gwestiwn da o ran gwrando a'r gallu mae wrando. Yw e'n gwrando, a yw ei dîm e'n gwrando digon ar Gymru? Achos mae'n gymaint o bethau mae Llywodraeth Lafur Cymru wedi gofyn amdanyn nhw, a na yw'r ateb o hyd o San Steffan. Oes na le gallu ddysgu yn fyna? Dwi'n credu bod gwrando yn gynt yn yr enghraifft hon wedi bod yn well. Dwi'n credu bydde fe eisiau'n cyfaddau hwnna ei hunain. A dwi'n gobeithio fydd pobl yn dysgu o hwnna. Mae etholiad yn ni ar y gorwel. Os oes yna bobl yn canu cloch yn gweud falle fod yna broblem fod yna her yma, well gwrando yn gynt. Ond yn drydydd yn yr arolygon bar, na ni ddim yn sôn am un fan hyn ar gyfer Senedd Cymru, ond mae yna 3 bellach sydd yn rhoi llafur ar ôl Plaid Cymru a Reform. Ydych chi'n meddwl bod yna'n sefyllfa gweddol heiddi 7 mas o 10? Wel, mae'n arall bor yma sy'n rhoi ni ar y blaen, ond ti'n gwybod... Dwi eisiau deud rhywbeth yn chi'n nabod fi, dwi ddim yn hoff o guddio tu ôl newyddion sy'n gyfleus. Mae well dy fi edrych o'r ochr arall a dweud, mae yna her gan yr etholwyr, a mae amser dyn ni nawr i wneud rhywbeth yma. Iawn, fi eisiau cyd-destun yr arolwg bant i roi hwb cadarnhaol i Owain. Un o'r fy nghwynion mawr i ar hyn o bryd ydy, mae yna lot o be maen nhw'n galw yn y busnes yn junk polls yn dod allan. Mae yna arolwg allan heddiw
sydd efo sampl gweithredol a llai na 500 yn dweud bod llafur ar y blaen. Oedd na un arall diwrnod o blaen efo sampl bychan iawn. Nawgrymu bod reform ar y blaen. Mae'n rhad iawn i bobl wneud arolygon barn wan. Felly ti'n cael arolygon barn gwael, a mae newyddiadurwyr am ryw reswm ddim yn bod yn feirniadol wrth edrych arnyn nhw. Reit, nôl at yr olwyn fawr fach, gwleidyddol. Owain, dy fod i roi'n nesaf. Dwi'n mynd i gweld le mae'n mynd. Felly, di weid os dwi wedi troi ar y lle cywir, os angen cadw i droi. Ie, mae hwnna'n gret. Da iawn. Be mae'n dweud? Stori'r toried. Iawn, nawn ni droi at stori'r toried. Reit, Richard, marcio mas o ddeg i'r ceidwadwyr yng Nghymru ac yn San Steffan dros y flwyddyn diwethaf. Wel, ti'n modd, eto ceisio bod yn deg ar y lefel Gymreig, mae Darren Miller wedi etifeddu talcen calad iawn. Mae'r blaid ar ei ffin a mae o'n ceisio adfer rhywbeth o'r sefyllfa yma. Maen nhw wedi mynd o gael eu canlyniad gorau erioed yng Nghymru yn y cyfnod democrataidd yn Etholig Cyffredinol 2019 i'r canlyniad gwytha 5 mlynedd yn ddiweddarach. Dwi'n meddwl bod ti'n gallu beio grŵp Senedd ceidwadol am hynny. Felly mae mewn sefyllfa galad iawn. Mae'n ymddangos i fi fod nhw wedi gwneud y dewis anghywir efo'u cemi bad yno. Mae fel bod hi'n trio rhedeg ar ôl pleidleisiau reform, ond beth da ni wedi weld yn weddill Ewrop ydy, os y ti isio sefydlogi plaid geidwadol draddodiadol, ti'n gorfod tynnu llinella rhwng chdi a reform, a bod neglur lle ti'n gwahaniaethu hefo nhw. Ond ar hyn o bryd, mae hi'n ymddangos fel bod hi'n... Alla fydd Calum yn angytuno fo hyn, ond mae'n trio bod yn fwy reform na reform. Iawn. A fedri di ddim ennill fel yna. Iawn, ac yn sydyn iawn, marcio mas o ddeg i Darren Miller. 4. A Cemi Fadenog? 1. Wel, So ddim yn orfeiriadol. Ddim yn orfeiriadol. Na, anyway. Reit, Calum, beth yw'r farn di? Be mae'r ceidwadwyr wedi cyflawni dros y flwyddyn diwethaf ac eithrio newid doi arweinydd? Wel, yr un peth diddorol ydy, ar ôl i llafur colli'n 2019, roedden nhw'n period o introspection a trio gweithio beth yn digwydd yn y blaid yn dod nôl, a wedyn dod nôl mewn ffordd dda. Dyna be mae Cemi'n trio wneud, dwi'n meddwl. A os dwi'n gwrando be mae hi'n deud, dwi'n mynd anghytuno fe dim byd mae hi'n deud, ond dwi'n meddwl mae lot o pobl eisiau clywed mwy, oherwydd gallu fod yna tym bach absence yna i gychwyn. Felly, jyst cael bod yn ffront y camera mwy, dwi'n meddwl, be mae hi angen wneud. Felly mwy na un mas o ddeg i Cemi wrth y ti? Wel, ie. A be na dweud hefyd oedd, y gwahaniaeth ydy pan oedd Sam yn trio ffixio'r plaid llafur, doedd yna ddim blaid ar y chwith yn snapio ar nhw, ond mae gen i reform, felly mae'r perception round pob peth yn gwahanol, dwi'n meddwl. A beth am ti Darren Miller wedyn? Arweinydd di yn y Senedd? Ie. Wel, dwi'n meddwl mae'n perfformio da os yn edrych yn y Senedd, mae'n mynd ar record llafur a dwi'n meddwl mae'n gwneud job da o communicatio hwnna. Y peth yn rhan i cofio ydy, a mae wedi bod fel hyn ers datganoliad dod fewn, mae'r politics y fan hyn yn dilyn beth sy'n digwydd yn Llundain lot yn enwedig efo'r fortunes plaid ni, felly dwi'n meddwl mae yna lot o reflection yna. Iawn, a ni'n gofyn ti benodol am arweinyddiaeth Darren Miller, achos i ti wedi dod mas yn eitha cryf a gweud bod angen i'r ceidwadwyr fod yn barod i ymgyrchu dros gwared ar y Senedd. Nawr, mae Darren Miller yn gweud, na, dyw na ddim yn bolisi i'r ceidwadwyr yn y Senedd. Siwr wyt ti'n delio gyda hwnna fel aelod sydd am hwnni ag uchelgais o flewn y ceidwadwyr? Ie, wel, mae barn fi allan yna. Dydy o ddim yn cyfrinach a dwi'n mynd i repudiate dim byd fel yna, ond dydy o ddim really ar yr agenda i'r blaid cyn yr etholiad. Gallu fydd o yn y... Fel efe fod? Wel, dwi wedi dweud hynna, ond ddim fi sy'n gwneud y dewisiadau yn anffodus. Ond gallu fod yn y dyfodol, pwy sy'n gweld, dwi'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd. Os chi'n meddwl fel hyn, ni'n mynd i cael etholiad wan, ni'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd, ond wedyn mae'n rhaid i ni dewis sut ni'n mynd ar ôl hynny, really. Un o'r pethau mwyaf diddorol yn gwleidyddiaeth Cymru dros yr misoedd diwethaf yma, dwi'n meddwl, a mynd ar y trywydd yma, ydy penderfyniad Nigel Farage bod reform yn mynd i fod isio ymgeiswyr sydd ddim yn gwrthwynebu datganoli. Ac mae hwnna'n, dwi'n meddwl, yn eitha arwydd o cael, achos a bwrw bod reform yn mynd i fod yn bresenoldeb sylweddol yn y Senedd nesaf sy'n edrych yn debygol. Mae'r ffaith bod nhw ddim yn ôl ar hyn o bryd, ddim eisiau troi fewn i blaid gwrth datganoli
yn ddiddorol iawn. Ond mae Darn Miller hefyd i gweud bod e'n disgwyl i holl ymgeiswyr y Senedd i fod yn gefnogol o ddatganoli. Calum, wyt ti'n gobeithio sefyll am y Senedd? Ydw, a os chi'n edrych ar yr etholiad diwethaf... I'r ceidwadwyr i fod yn... Ie, i'r ceidwadwyr. A os chi'n edrych ar y etholiad diwethaf pan rydyn ni'n sefyll yn Caerdydd Canolog, roedd barn fi ar y record amser yna hefyd, ond beth sy'n neud pan roedd yr etholiad ymlaen, oedd siarad am record llafur, a hwnna dyna beth sydd ar yr agenda pan mae'n dod yr etholiad. Ond mae hwnna bach yn gam arweiniol, yw e? Hynny yw, sy ti'n llwyddiannus ac yn sefyll dros y ceidwadwyr fel ymgeisydd at Senedd Cymru. Mae Darn Miller wedi gweud wrthon ni, wel, mae disgwyl i bob ymgeisydd i gefnogi datganoli, mae dyna'r sefyllfa, dyna polis y ceidwadwyr. Ond i ti'n gweud, wel, bydden ni'n sefyll, a wedyn bydden ni'n trafod cygwared arno fe ar ôl cael mewn? Wel, ydyn ni'n plaid democrataidd, felly ni'n siarad a cael sgwrs am pethau fel ni trwy amser, felly... OK, a jyst ar reform, ni wedi clywed bod doi aelod eitha blaenllaw o'r ceidwadwyr wedi mynd i reform yr wythnos hon, cyn ysgrifennydd Cymru David Jones yn eu plith nhw. Y Spectator yn meddwl bod rhagor i ddod, a falle hyd yn oed doi o Senedd Cymru. Wel, dwi'n meddwl dwi ddim yn meddwl pwy fydd hynna o gwbl. Pwy fydd hynna, ie. Pwy fydd hynna? Ond dim fi. Reit, Calum, dy drod i droi'r olwyn. Tan i chdi gyrraedd yr un cywir. Ydych chi'n gweithio? Do! Llwyddiant can... Paid o symud! Rhyfeddi. Dyna'n union ble o'n i moyn cyrraedd. Llwyddiant can mlwyddiant. Nawr, pwy fydd yn dathlu i penblwydd yn gant oed ym mis Awst-Eleni, Richard? Plaid Cymru fydd yn dathlu fyswn ni wedi dadlau bod nhw wedi dathlu yn gynharach, ond tawaith mae hynny'n... Mae pryd yn union sefydlu Plaid Cymru yn gwestiwn diddorol. Ond mae Plaid Cymru yn dathlu penblwydd y mis Awst eleni. Iawn, fe, gret. Wel, dyna'r ateb bod ni'n trio cyrraedd. Dyna sy'n ma'n gynnu. Dwi'n academic, mae gennym ni... Iawn, oce, ond fi'n mynd i ofyn i ti fod yn athro, fel yr athro Richard Wyn Jones fan hyn, a marciau unwaith eto. Marciau mas o ddeg am berfformiad Plaid Cymru dros y ganrif. Mae hynny'n, mwy na heb yn amhosibl. Felly, mae... Peth cyntaf i ddeud am unrhyw... Peth anodd iawn ydy sefydlu plaid gwleidyddol. Right? Mae yna lot fawr o bleidiau gwleidyddol yn cael ei sefydlu. So, ni'n meddwl am Change UK yn ddiweddar, neu'r Independent Wales. Mae pleidiau gwleidyddol yn cael ei creu chydig iawn sy'n bwrw gwreiddiau. Right? Ac yn parhau. Felly, mae unrhyw blaid lwyddo i fodoli am gyfnod estynedig yn dipyn o gamp. Os ti'n cymharu Cymru canol y 20au ganrif ddiwetha a canol y 20au ganrif yma, mae yna lot fawr wedi newid i'r math o gyfeiriad os y Plaid Cymru wedi bod isio. So mae gen ti elfen o hynna'n lywodraeth, mae'r Gymraeg wedi cael statws, mae bobl wedi arfer meddwl am Gymru fel uned wleidyddol, mewn ffordd o ddim yn bodoli canrif yn ôl, a mae Plaid Cymru wedi chwarae rhan yn hynny, hefo bobl yn y blaid lafur, hefo bobl yn y blaid yr Ryddfrydol, hefo ambell i Dori sydd wedi bod yn cyn ar hynny. Ac S4C yn cael ei sefydlu dan y ceidwadwyr. Mae hwnna'n newid mawr, mae Plaid Cymru wedi bod yn rhan go bwysig o hynny. Felly, yn y pen draw, dwi'n meddwl bod chdi'n gorfod dweud bod y record yn llwyddiannus, ond mae wedi cymryd andros amser hir i gyrraedd. Iawn, falle bod e'n anheg i fi ofyn ti farcio nhw dros ganrif. Y flwyddyn bethau i Blaid Cymru, felly yn sydyn iawn, marcio mas o ddeg i Blaid Cymru dros y flwyddyn bethau. Wel, oedd yr etholiad cyffredinol flwyddyn nôl yn dda iawn. Etholiad cyffredinol gorau nhw erioed, rhywun a piorwedd oedd y gwleidydd mwyaf poblogaidd yng Nghymru. Ers hynny, mae'r blaid wedi bod yn llawer iawn llai amlwg, ond fysa falle rhywun yn disgwyl hynny. Y cwestiwn iddyn nhw ydy be maen nhw'n gwneud dros y flwyddyn nesaf. Iawn, a'r marciau? Etholiad cyffredinol llynedd, 8 allan o 10 ers hynny, mae'n anodd iawn deud, achos lot o stwff yn y cefndir sy'n digwydd, a dwi ddim yn gwybod pa mor llwyddiannus ydyn nhw'n adeiladu peiriant ar gyfer yr etholiad nesaf. Dwi jyst ddim yn gwybod. Iawn. Peredur, be mae Plaid Cymru, achos wedi wneud i heiddi i llwyddiant felly o'r cwestiwn hyd yma, achos geffyn nhw etholiad cyffredinol, Richard yn gweud bod wedi bod yn dda iawn iddyn nhw. Mae'r arolygon barn sydd wedi dod mas, ni'n cwestiwn ni falle ambell i arolwg barn, ond mae yna duedd fan hyn sydd wedi bod yn rhoi Plaid Cymru mlaen tipyn. Be mae Plaid Cymru wedi wneud i heiddi llwyddiant? Wel, da ni'n rhoi gweledigaeth wahanol, da ni'n bod yn bositif am Gymru. Ni'n clywed lot am hynny, be mae fe'n golygu mewn termau real i bobl? Wel, termau real, o'n i fyny yn Rymni nithiwr, ac o'n i'n siarad efo bobl yn fanno, ac oedd bobl yn dod i fyny atag yn deud, da ni'n pleidleisio dros y chi tro nesaf, da ni'n pleidleisio dros y blaid lafur, oherwydd da chi'n gennych chi weledigaeth o beth da chi isio i Gymru fod. Da chi isio Cymru fod yn flaenllaw, mae gennych chi weledigaeth ynglyn â
tlodi, gwared ar glodi yn y cymunedau ni, a symud pethau ymlaen efo hynny, a sefyll i fyny Cornel Cymru yn erbyn San Steffan. Mae gen i ddehongliad gwahanol o hyn. Dwi'n meddwl na camgymeriadau'r Blaid Lafur sydd wedi cynnig sy'n rhoi y cyfle yma i Blaid Cymru. Mae wedi bod yn ffaith ers blynyddoedd maith fod lot fawr o gefnogwyr Llafur yn eitha positif am Blaid Cymru, ond ddim wedi gweld rheswm i bleidleisio dros Blaid Cymru. Mae Llafur, mae'n ddrwg ni ddweud Owain, wedi gwneud nifer o gangymeriadau, a mae hynny wedi agor y drws i Blaid Cymru. Dwi'n meddwl bod cangymeriadau Llafur o leia'r un mor bwysig a unrhyw beth mae Blaid Cymru wedi. Ond mae'n agor y drws, fel ti'n dweud, i bobl fynd, wel, o leia bod nhw wedyn yn ystyried ni, a gan yn bod ni wedi bod yn consistent ar draws y blynyddoedd yn beth da ni'n gredu a beth da ni'n neud, mae hynny'n golygu bod nhw maen nhw'n derbyn, fel ti'n dweud dy hun, yn dweud, maen nhw'n licio ni beth bynnag, felly mae'n reswm rwan i beth eisiau dros ni. Ond Peredur, ar y cysondeb yna, un peth mawr, hynny yw, ni dal i weld aros i glywed beth fydd polisi yn union Plaid Cymru at yr etholiad nesaf, ond un peth i ni yn gwybod yw, sa'ch chi mewn grym, fyddech chi ddim yn cynnig referendwm ar annibyniaeth. A i nifer o bobl, mae Plaid Cymru yn cynrychioli agor y drws na teg at annibyniaeth. Dwi'n ddim yn gyson, ydy fe bod chi'n gweud os, dewn ni ddim fod byna, gewn ni ddim referendwm. Da ni'n cuddiad oddi wrth annibyniaeth, achos mae o yn ffabrig o blaen. Na, ond o ran eich cynigion chi, ti'n hapus â'r ffaith byddwch chi ddim yn cynnig? Mae'n pragmatiaeth yna hefyd yn does, o ran, wyt ti isio cael pleidlais ar annibyniaeth jyst er mwyn cael pleidlais ar annibyniaeth, neu wyt ti isio cael pleidlais ar annibyniaeth er mwyn ennill? Achos, a byddwn ni'n dadle, os wyt ti'n mynd i fynd am bleidlais, a bod ti angen gwybod bod ti'n siawns dda o'i hennill i, ar hyn o bryd, os ti'n edrych ar y rhagolygon, ti'n edrych ar 35-36% da ni'n mynd i hennill i. Felly, bydde ti wedyn yn dweud, wel, mae rhaid ti wedyn wneud y penderfyniad, o'i ti isio gofyn wrth bobl i wneud penderfyniad ar hwnne, neu ydy'r symboliad i gael ti dros hynny, a wedyn beth ti angen wneud ydy gweld ydyn ni ddigon agos i gael at yr hanner y cant i gael hynny. Ac ar hyn o bryd, sgynnon ni ddim y pwerau i actually gofyn amdano fo, fel mae'r Alban yn gweld, dydyn nhw methu galw am hynny beth bynnag. Fi hefyd mae'n gofyn o ran reform, achos oedd yr arolwg bar yna gyda YouGov ITV, Canolfan Llywodraethau Cymru, yn rhoi Plaid Cymru ar y blaen, ond os ni'n edrych ar diedd, a eto dyn nhw i gwestiynau am arolygon barn, ond mae reform fel sy'n nhw mewn arolygon barn mwy diweddar yn dod ymlaen yn well na chi. Oedd un gan YouGov ar gyfer San Steffan hefyd yn ddiweddar. Oedd yn awgrymu bod reform yn mynd i hawlio rhyw 2 dreian o'r seddi. Os mae reform fydd y blaid fwyaf wedi etholiad nesaf Senedd, ond bod Plaid Cymru'n ail, beth sydd ydy Plaid Cymru ware hwnna? Wel, fyddwn ni ddim yn delio efo nhw o ran, fyddwn ni yn bersonol, maen nhw'n wrthyn iawn i be dwi'n sefyll dros nhw. Yn iawn, ond a fydde Plaid Cymru dal yn awyddus i arwain llywodraeth dan yr amgylchiadau yna os mae reform i'r blaid fwyaf? A fydde fe'n iachus i ddemocratiaeth Cymru? Dwi'n meddwl fydde cael rhin apiorwaith fel Prif Weinidog Nesaf Cymru ydy'r peth gorau fydde'n digwydd. Hyd yn oed yn yr amgylchiadau hynna? Yn yr amgylchiadau hynna, oherwydd mae rhaid achub ar y cyfle i ddangos bod yna ffordd wahanol ymlaen. Yn strategol fydde hwnna'n ddoeth? Ti'n meddwl be, os da ni'n sefyllfa lle mae reform ar y blaen, fel y blaid fwyaf, dyweder bod Plaid Cymru yn ail, dwi ddim yn gallu gweld unrhyw sefyllfa lle mae reform yn cael mwyafrif i ffurfio llywodraeth, achos mae'r berthynas rhwng ceidwadwyr a reform yn un anodd iawn. Dwi'n yn gweld clymblaid rhwng reform a'r ceidwadwyr, felly rhyw fath o deal, rhyw fath o gytundeb lle mae yr ail blaid boed yn Llafur neu Plaid Cymru yn llywodraethu hefo rhyw fath o gytundeb efo rhywun arall. Dwi'n meddwl yr unig ffordd i chdi cael llywodraeth. A mae'n werth gweud fan hyn, dwi'n credu, i unrhyw un sydd yn anghytuno ar reform ac yn meddwl o safbwynt Cymru, nid dyma'r ateb iawn. Yr union sefyllfa ti'n disgrifio, dwi'n credu fydde sefyllfa delfrydol Nigel Farage. Dyna beth maen nhw'n moyn, right? Ennill etholiad, a wedyn gallu gweud bod nhw wedi cael ei allgau gan rhyw stitch-up, asgell chwith, yr un bobl sydd wedi bod yn... Bydde hwnna ddim yn sefyllfa da iawn. Felly, mae angen mynd atyn nhw a wneud yn siŵr bod nhw ddim, os ydych chi'n gwrthwynebu nhw, bod nhw ddim yn cyrraedd y sefyllfa. So felly mae'n golygu bod aelodau Blaid Lafur sydd wedi darlithio fo Blaid Lafur yn angen pleidleisio dros Blaid Cymru er mwyn wneud siŵr bod hwnna ddim yn digwydd. Ond i ddod nôl at y pwynt gwaelodol yn fan hyn, hynny yw, a fydde fe'n llesol i wleidyddiaeth yng Nghymru i'r Senedd pe bai reform yn cael ei gwadu yn ei geiriau nhw os maen nhw'r blaid fwyaf. Siwt dylai pleidie eraill wara hynny? Wel, ti'n
mae rhaid gweld beth yw'r hyfyddeg, reit? So, mae'n dibynnu yn union lle da ni arni o ran, a mae mor anodd ar hyn o bryd rhag gweld beth bydd y canlyniad. Os ydy o'n 1 neu 2 sedd yn hi, mae hynna'n wahanol i 10 sedd o fwlch, reit? So dwi'n meddwl bod ar union ganlyniad wahanol. Iawn, sa'n eisiau gwadu'r cyfle i Peredur gael droi'r olwyn fawr. Reit, Peredur, i gloi'r sgwrs. Gael i weld. Hyfryd, da iawn, gwych. Champion. Reit, ac i gloi, y newid sydd ar y gorwel. Ni wedi edrych nôl, rhywfaint edrych mlaen, ond mae yna newid mawr ar y gorwel i ddod yn system wleidyddol Cymru. Richard, eisiau rhedeg ni drwy hwnna? Wel, mae'r newid yn digwydd o'n hamgylch ni. Oedd etholiad cyffredinol llynedd yn eitha rhyfeddol. Nath llafur gael buddigoliaeth ymddangosiadol anfarth 84% o'r sedda yng Nghymru, ond ar 37% o'r bleidlau, sef yr isa erioed i lafur i gael yng Nghymru pan maen nhw wedi ffurfio Llywodraeth yn San Steffan. Plaid Cymru yn cael ei canlyniad gorau erioed, Ceidwadwyr yn cael canlyniad trychinebus, reform yn dod o nynlle. So mae yna newid ar droed yn barod. Mae gennym ni rwan system etholiadol sy'n anodd iawn i'r pleidiau llai, a mi alla hwnna fod yn brathu llafur yn gwbl anisgwyl. So, mi allwn ni weld newid mawr ar y gorwel yma yng Nghymru, a mae llafur wedi bod y prif blaid yng Nghymru ers 1922. So mae'r ffaith bod nhw falla ddim yn mynd i ennill etholiad yn rhyfeddol, right? A wedyn ar y lefel Brydeinig, y Ceidwadwyr mewn sefyllfa argyfyngus, llafur eisoes ar ôl dim ond blwyddyn mewn sefyllfa. Felly mae bob dim yn newid yn gyflym iawn. A mi alla bob dim mynd yn ôl i'r hyn da ni wedi arfer efo. Ond mae'n anodd iawn gweld hynny ar hyn o bryd. Iawn, Peredur, newid ar y gorwel yn sicr o ran y system etholiadol yng Nghymru, Mae'n, Senedd ag ati. Ond mae yna aelodau llafur sydd dal yn credu, ni wedi bod fan hyn o blaen, ni wedi bod aioli yn yr arolygon barn, ond ni'n gwybod sy'n am gyrchu, ni'n gwybod sy'n am ymladd. Odi hwnna yn risg i Blaid Cymru? Mae Blaid Lafur yn gwybod sut mae'n etholiadau, maen nhw'n hollol amlwg. Y broblem fawr sgyn nhw ar hyn o bryd, bod nhw'n rhaenedig. Yn y gorffennol, bosib bod nhw wedi bod yn rhaenedig, ond ti'n di weld o. Ebyn hyn, mae'n hollol amlwg bod y blaid yn rhigo hunain yn ddarnau. Ac felly, beth da ni angen wneud ydy dangos bod gennym ni'r momentum, bod gennym ni y weledigaeth, ac cael yn stori ni a'n narratif ni allan i bobl Cymru. Ac mae hynny yn chydig o her efo y cyfryngau fel y gymaen nhw, yn bob tro mae Farage yn deud rhywbeth neu'n gwneud rhywbeth, mae'n cael gymaint o gyfrwng. A mae hwnna'n real issue o ran democratiaeth yng Nghymru, bod ni ddim yn cael yn clywed gystal. Iawn, Calum, beth yn edrych yn ddifrifol i'r Ceidwadr yr arolygon barn, sy'n eisiau fi ailadrodd yr ystadegau ni wedi cael eisoes. 10 mis dych chi droi pethau rownd. Unrhyw o beth? Wel, dwi'n meddwl pethau'n edrych yn difrifol mewn gwlad i gyd, really. Dwi'n meddwl mae'r gwlad angen y Ceidwadr mwy na byth, really. Herwydd, os chi'n edrych ar beth mae Keir Starmer methu wneud efo majority enfawr yn San Steffan, dwi'n meddwl mae lot o ffeith yn y Blaid Lafur i newid pethau fel yna. A dwi'n meddwl mae Plaid Cymru sydd yn offro lot o polisïau sydd yn path of least resistance, really, jyst yn dweud beth sy'n hawddach. Ond ni gadw fer y Ceidwadr. Dyna'r problem sydd efo'r wlad. Ni wedi bod yn stuck mewn consensus lle mae'r Plaid yn cytuno'r lot, a dyna'r problem ariannol sydd gen wlad wan. A Ceidwadr Cymreig, etholiad Senedd Cymru yn dod, beth sy'n ser Ceidwadr Cymreig? Wel, beth dwi'n gobeithio sy'n digwydd ydy pan ydyn ni'n dod yn agosach i'r etholiad, mae bydd pobl yn ffocysio mwy a beth sy'n ar offer, dwi'n meddwl. A Owain, os oes newid mawr ar y gorwel fel mae'r arolygon yn awgrymu, gallai Blaid Lafur golli yr etholiad hon hyn o dod yn drydydd. Pa mor drychinebus fydde hynny i Lafur sy'n fe'n digwydd? Bydde hwnna'n gyrlyniad ofnadw tyse fe'n digwydd, ddim yn gwybod dianc rhag hwnna. Yn hongliad i o'na fe, o fewn y Blaid Lafur, mae yna neges glir, beth bynnag sy'n digwydd ar hyn o bryd, dyw pobl Cymru ddim yn teimlo'n hollol ffyddiog yn glir taw y Blaid Lafur, maen nhw moyn i fod y blaid fwyaf. Mae amser dyn ni newid nawr. Beth wedyn ni? Dwi'n gwybod y ffaith bod pobl yn newid i ymddygiad pleidleisio nhw. Dwi'n gwybod yn beth iach yn ddemocratiaeth bod pobl ddim yn pleidleisio oherwydd bod ta'r ci nhw wedi pleidleisio i rhywun. Yr cyfle i ni a'r her wedyn yw dangos unrhyw blaid, taw chi bod chi'n swnio ac yn edrych fel dyfodol Cymru yn cyrraedd. Mae amser dyn ni'n neud yna. Os newn ni yna, dwi'n ffyddiog iawn newn ni lot well na hyn. Os na newn ni yna, dyn ni ddim yn heiddi ennill. Diolch yn fawr i chi'ch tri, diolch yn fawr Richard. Unwaith eto, a dyna ni, fodlediad diwedd tymor y byd yn ei le ar ben. Mwynhewch yr haf, a tan mis Medi felly.
Diolch.